Guys, assalamualaikum. Jumpa lagi di Nia Imut. Hari ini aku mau makan mie ayam. Oke, ayo kita aduk dulu. Mie ayam itu bener-bener gak ada duanya ya. Pecinta mie pasti sering makan mie ayam. Sebelum kita makan, mari kita doa. Oke. Hmm. Hmm. Enak banget guys. Hmm. Siapa di sini yang kalau makan mie belum bisa makan pakai sumpit? Termasuk aku. Pengen banget sih makan mie pakai sumpit tuh kayaknya enak banget, tapi belum bisa ya. Bukannya nggak bisa, tapi belum bisa. Hmm. Sambalnya kurang nendang, kurang banyak. Batuk. Hmm. Hmm.
Udah guys. Oke guys, jangan lupa di like, comment, and subscribe ya. Jangan lupa komen juga di bawah. Oke? Wassalamualaikum. Dah.